Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Kali ini saya mampir atau berhenti di sebuah tempat ya. Untuk siapa yang menonton teman ini atau menonton video ini, tolong ya diterawang ya. Di sini adalah sebuah kerajaan gaib yang mana ketika hari mulai gelap di sini, bahkan sepanjang malam banyak sekali suara-suara gemuruh ya, seperti orang berbicara ya. Mohon diterawang ya tempat ini. Saya pun tidak berani berbicara lantang-lantang di sini ya, karena kita juga mempunyai etika terhadap alam lain ya. Tempat ini adalah tidak lebar teman-teman, tapi ditumbuhi pohon karet dan pohon sawit ya. Dan di situ ada seperti sebuah tempat penampungan air ya. Menurut saya tidak jauh dari saya berdiri ini, sekitar 10 atau 20 meter ada pintu-pintu kerajaannya. Dan sekarang karena saya posisi di siang hari, aura ini agak menipis ya. Ini yang bercerita adalah yang biasa menyadap karet di sini, karena beliau yang menyadap ini berangkatnya habis sholat subuh ya, dimana ketika beliau sedang menyadap banyak terdengar suara-suara dari sepanjang perjalanan dan sampai tempat ini. Ini adalah sebuah mata air. Nah, mata air seperti ini, mata air. Dan sini mata air. Dan di sini banyak sekali nyamuk teman-teman. Wah, mengerikan seperti itu. Lihat ribuan nyamuk. Itu adalah ada seperti ada yang menyuruh ya, hewan-hewan itu. Saya harus lari, tetap saja mengikuti ya. Ini adalah sebuah tempat sadapan, dan yang punya sadap ini bisa ditanya sendiri, namanya adalah Pak Suhono ya. Beliau juga seorang praktisi ya, bahwa tempat ini memang tidak sembarangan, apalagi sepanjang perjalanan menuju tempat ini ketika malam. Dan saya melihat sekelibatan sesuatu di sana. Dari perasaan saya tidak melihat, karena melihat tidak boleh melihat barang-barang gaib. Ini dari sisi sebelah kanan harus berjalan
untuk melihat dari sisi sebelah kiri ya tempat ini. Tempat ini lumayan angker ya, tetapi ada memang kerajaan tapi tidak sebesar yang di sana ya. Memang ada kerajaan di sana sebelum ini ya. Tempat ini tentunya ada di area yang jauh dari pemukiman ya, jauh sekali ya dari pemukiman. Saya pakai motor butut ya, motor yang sebenarnya hanya untuk ke ladang ya. Terus pinggir jalan ya, pinggir jalan ini sepi ya, mesti ada yang lewat. Parkir di sini. Nah, biasanya tidak seperti itu. Nyamuk ini sangat banyak ya. Sebenarnya ada tidak suka dengan kedatangan saya. Nah, seperti itu. Tepatnya kalau auranya memang auranya berbeda ya. Saya mencium sesuatu. Tidak ada manusia yang berani ke sini kecuali seorang penyadap. Ya, seperti ini. Nyamuknya mengerikan mana. Banyak sekali dan besar-besar. Seperti yang ada yang tidak suka dah. Dan ini sebuah kayu yang waktu itu kayu ini masih hijau waktu ke sini. Siapa tahu Master Arya malah bersembunyi di sini dan Mbah Brangon saya tidak tahu, tapi waktu ini saya tidak mencari beliau karena saya sedang berkunjung ya ke suatu tempat ya. Tapi saya juga dapat perintah dari guru bahwa diperintahkan untuk segera bersama-sama menyelamatkan Master Arya ya. Tempatnya sangat jarang dikunjungi manusia, teman. Pantas kalau Master Arya atau Mbah Brangon senantiasa ada di area sini. Saya tidak melihat apa-apa di sana, artinya tidak ada Brangon ataupun Master Arya di sana ya. Karena saya tidak berminat untuk mencari beliau di sini, saya mampir saja karena informasi warga tidak ada di sini ya. Ini hanya sebuah tempat angker ya.
Demikian teman-teman, saya akan teruskan ke tempat lain untuk mencari Master Arya ya, untuk menyelamatkan beliau supaya tidak terlalu jauh menyimpang ya. Sekian dulu, mudah-mudahan semuanya penonton sekalian mendapat ridho ataupun mendapat suatu perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala selama-lamanya. Amin. Sekian, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.